Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute. Technical skills for development. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714824433 au 0752901005. Lea Wow Kids Daycare. Learning through play. Growth with joy. Uyakima mwancho muligali Ogetembe TV litukeliga lya lero lituko lya Jumatatu chitariki nikomi na isano nemo omotenyo kabere omwaka bwa 2025 onomo nekere kyonga chinsebira senchira yobo ikirano astwa kwalganiri amanga kigima koro chinsemo ao ime ye county ya Kisii, county ya Nyamira na boigo chinsemo ao ime yense ya Kenya. Je ni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri otokubwatira na era kurwa sensemo yemanyelio nigakorwa Wilson Makoli kabana intugoika omwale.
Na mwantu murigereri kiunga chinsa ibere nigo togocha kurwase county ya Mombasa ase tokumanya gobuna nigo omayanda manne hanyara kubaga kubwata amate ya kaunti ya Menya uyo kurwase kenyoro gya Gakora ya kabere ime ye ward ya Kigogi ase mwanchu abo agotabekana buna niganyara tokabaga kumira no Mombasa kono ime yensemo ya Mombasa ase amate yo yabere no bwoba nga niganyara tokabaga gosiro guma obwaye kolende ese babeta bakomanyigwa buna nigari ase ensemo ya Mombasa na nigabeire ase ensemo ya ICU ase nyagitari yamo na gwekabono iga chibasa chinyagitari yo nigo chiabere gwetana chishingi milioni 3 nigamote ya sokire na kubolinya kwa gosirwa elio omwanchu yobo agenda konyora obobwenia ase enyagitari yo na gweganya kaba gakoirana inkafu na gutumya mulikito Dipon Asanya tari kende tubwate gaigo torao ni omwana iko jone robeire tegemeo yani era konyora beire tegemeo yani kiagera na gusari gutarakora mwaka eng'enang'eni no gosemeria kwamate yo mugaka amenya nigo aumiranete no mubasokano oyo tamanyirio muchakanoye chingaki arenge ase sabari yo kwerigeria na bwo gwechandira amata yaye nje samarie tanguru kwera nyaboka amenya omwana oyo rwarite no yone omwana oyo gari kokore egasi Mombasa egwika chitariki 2 cha January tugakirwe simbi ng'orwarire bamonyora nyumba ate manyeti bakamubuguri bakamuira nyagitari akabekwa ICU kengima asekerero kiamate yeiga ya Conrad Amenya ensemo yende nigiamate yeiga yanyorete roboti korwa chinsemo cha Mombasa asomwano yeiga achete kwerigeria inga omiranire na makweli bakaira egetambokero gyokoroberia nonyene miroberio yokoeni wakwaye kulinde maega yaya nande nigo banyorete roboti ruonde rogoteba ng'ani gatabobokire nabo igotwarire ogosemeria kuogochiko wena eximie gakunga osire gochaka inchetinta ebiri eri botuko bakobwa gonte bya sengenjo nindwarete pressure ni sukari mambi bogokia mumuruyo minto tabeti gwagacha gwika kanyora nyumba tole akakongonda tokamweri kirwa karansa isiko atobolinga kimwabokire ngamataitu abokira kinu mwana kona adioro murweire akabwatukera bwagante bitiganda araika nkoira nande gocha omoyo kanyanga ngusesimi ngakero mugakone ngamubuli magara mwante beti ngonta imwarenge ngaki umunyagitari atebete igoro yo mwana uyu ngaki gose mutante beti agante mangana tari maya Mombasa kona diga sirete eriboti kama gotocheranga omwana uyu akorigenti okure egaikanka muna maite kawaidere karo monta sirire goika abantu baikaranse babange igoro ya matangaye kurwaiga se ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Chache North kubwatekana no bulemiro banene burase chinka maiga yogosabwa ebil ya nyagitari ye milioni 3 nigo batemete gokora ogosangereria ase chinsemecho kurinde nigo banyarete konyora chiribu emerongene chuka ebili ya konyora ya chirigo ya ikede 2.2 tugaja tukabanga rindi ngo tubanga umuchango egera tora sento nyore kende turwe piri chibese tuanyore tene ruwaru baine na atemire goeta abaine na abasani na atemire goeta chiobisi obokonyi bwambolire okubule kwabo gochia asabara ina boigo bali no moyo bugwancha nokubwato kobokonyi gochia se amate yeiga banyare ko murusia asumuchu Mombasa erio omwana oywe aumirane na abamwabo asenka nonyensa eyo kenyene yaikire ase limiti etari gokora egasi bono gakini gotukwamete na twasabira sogwanja kwaino no kwa Nyasaye no gwe sirikali asimure gaki motokonye mutukwamure erinde torarengo omwana oyo ruri korwaria abagambi baito ngosaba simbarati gaki sura iwekerereke onkonye gaki chabeti nyakundi omwemupi sura iwekerereke onkonye gaki mwemusione Jared Masieka osore gwekerereke onkonye nonde tonya toto gaki onkonye gaki nonde bwensi kuripoteri getaseni kia ukia gatembe kurega ase ward ya Kigogi ebutoke bunge ya Kitutu Chache North miye county ya Kisii elia na inkoro kwa Dipon Asanya.
Na mwancho muligereri goikase county ya Nyamira mwanasiasa korwa ase county eyo ase Elieta Adams Mochenwa rituko ria lero niganyara kabaga kubwatuka ogosirwa gochia ase skuru iyo boroso ya Eronge esanyara kabaga kukoba gosiga kwana na ebitabu gochia sabarkwa abali bagosoma ase kirasi gose birasi bya ACD nigo goseke negento getamukiriganya kabaga kokerwa amo na bamenyi bechinseme cyo nabaga bwatani be skuru iyo bakorawamo no mwalimu munebwe skuru iyo goto manyumuri kito fatigari Gisemba buna enjira eyemo yo kugenderera kweneke buna aborokiwa bali bagosoma ase ECD buna nkonyora bari ebitabu byokurika umuruberi oyo ogenderete kurawa n'umwanasiasa Adams Mochenwa kurwase county ya Nyamira nigo emambe ya rero aborokiwa beskuru yoboroso ya Eronge eyo egotoka imeye wodi ya Bomwagamo ritkuria rero banyora ebitabu ebyo kurwase Adams Mochenwa kwa engineer Adams Mochenwa egento kiandeta rero ga eskuru yeronge ere Bomwagamo ward no gokonya abana ba ECD ase kingo konyera abana ba ECD igo konyora ECD gere devolved ige belonged to our county government of Nyamira lakini bana abamba ati materials chokorikera bono nagi naroche ngwetana na eskuru cheto chionse ba ebitabu biri byokorika ne program ngenderete for a whole year is almost 50 schools. Rigoma ward we have touched Ekerenyo ward Bomwagamo ntu akunete the other part maega yokubwatukirwa ebitabu ebiga nigo umwarimu omonene w'eskuru eyo azerieta Thomas Mong'are naboigo uyu kabeire omo MCA we wodi eyo ya Bomwagamo azerieta Charles Barongo nigo boigo bagokera egetambukiro ekiga jamono sana Senator Engineer Adams Mochenwa asogo chakokonya abana baito engenjo ya bana baba chakire bana sedi bartokorwa balense mono kwanyoraga bakunyura ngori na abana kwa konyire kolete sebitaba and you are the first person as leaders once people back to aspire. Thomas Mong'are Nyakondo no my teacher with school ya Eronge DB. I'm very happy to receive Mr. Adams Mochenwa. He's a friend and to akwande nere konyora na gante bingo charinge kaiga atorete bitabu no na atorete ire kaiga. We are happy about it. Nonye nabo nigo umuinjinia Adams Mochenwa abaga kuria eira kuchase skuru eyiga yoboroso ya Eronge puna nigo arachie kwene kiabuna inkosirare amagacho ase eskuru eyo mwarimu nante byo bisiri yaye buna monyeroche tebwati mabati maya ekere mbulego tugiye ko mutwera bono narorire tigandwa mabati 24 egera ko robisiri yo mwarimu nonyere kera baiticha bande bakomutarira barora naro bisingiya chingaki echo nigo umuinjinia Adams Mochenwa aira chingaki echo na kubwatuka esegeto gochase abaraibande igoro yobuya bokwenekia puna ingosira bare chisukuru abarende esabari yo boseneta nindoje teribobe puna tokonya kogenderera nonya inumu igwete maetekera chinkuma chiatarire igo mambo iko iboreria igo ngosorra baraibande tigana baroba esoanani babeke chinkuru ase chisukuru cheito kuna skuru yeto ya Eronge secondary nebwenete kurigerera kubuya egere improve asa masomo esuguma abana gwe university mambia egere babe nabwo abarayiba mambia asengenjo ntubuna abagusi chindemero cheto cyakoreki cyari egento yo katogotamira na masomo ninje nyorere ndo murayi kuruma oraje kondusie kirogo ekerengo cyakoira Kingo reporter Gatembe koraiga se skuru ye boroso ya Eronge ye gutuke miye wodi ya Bomwagamo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Fatigad Gisemba na mwancho muligeria bwatani be kiama gia Jubilee korwase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ritukoria lero niko basokya na kuboria okobwata sigwa kwaye omukonyi bomurayo monebwe kiama gia Jubilee muske Dr. Fred Okengo Matiang'i bakwana kurwase chabisi chinene chia kiamekyo ime ye bunge Nyaribari chache nigwanya kwa babako igo bakwarigania ababwatani bonsi bansemelio kwa media serikali asomusangiragano monnoge siasa uyorobeiriye gukoreka amatukale bosio ime ye county ya Kisii gose ime yomwachie obosongo katwachira tore no mogoko n'abagusi n'abanyaribari bachache asengencho yo kobera se pati ya Jubilee omo sike Fred Matiang'i
ntumumanyite twensi nande twigure chirekodi chiaye na akore emirimo emenene kurumaega agakora na Uhuru Kenyatta agakora noyo ne serikali yakayandira obabuya bono osokire kuburia obugambi naende gasokire kuburia obugambi intubu negesaku abantu tubwata mongale amaronge eye Nyaribari chache etimu ya ruruko rwase chiwodi ao abagokwana amang'ana achupiri ase Kisii County abatogotebanga Nyaribari chache tuanyorire mechando tunataka tusaidiwe na tutolewe katika hiyo shida na ni kupitia kwa uamuzi ambao tutafanya buno Nyaribari chache oyo minto David Nyamweya Simba o korire nseme nene obekire juhudi obekire omukia mono na mwancho morigerio mwanasiasa korwase kaunti ya Nyamira Asilieta Abednego Maina Nyakundi nigasegetira basai kwa Sokia na konekia monchiria mono ase kaunti yo ya Nyamira kakwana me kaunti yo litukanya kaba gago tara chinsema aime ye kaunti yo Maina niganekia boigo buna nigale bosio bosiniga bwata karengerali neganga yo gochikoligie kirokyo bo governor ime ye kaunti yo asobo chali banebo mwaka bwechirwe na 2025 Gento kire Nyamira no obonyomba na kino boivi na amario na nyagitari musabiri kimochari wakora watu wajali musabiri kimochari bono muno mugambi to Fred Okengo Matiang'i wote abaiga obochi Nyamira ntotageti nechinga kichaikire ebijana totanene abayaka moregaiga abana moregaiga omwato somiri mwato kiniri tobarende bona na atene nirekotenene karwe kyo bugambi kyo kuno bugabana umuntu abasa kombori swali nangyo tajerto bwamisiye ningise no bwamisiye mnandega ningise no bojumbe obugabana ntagete nenga kiyaikire tokonye kaunti yeto lakini ntatembanyire ntakemo kyo kaiga abantu banyamira asentu kugamba gusoma soitero gukeri tubanda gutwara ensara yaito ne kura yaito indata mbarenga bwate kura gaiga ingota bwate kura mbarenga banjite Fred Okengo Matiang'i konye mwanjite Fred Okengo Matiang'i indata mogenda ngamotabi abantu gaito abantu bete kamo etotete tubwate kura tochenji tutwara press mwancho murigali goikarabone gatokaenda umutemo kwa mukeigo ase amangana maiya eye litko gose eye kionga matatu litko lia lero kurento kwerana naga batokogendera na manga kwenyere tu ase ensemeliende ya kabere boigo gochitorukoba nere omwana siasa Alphonsius Nyasatia kurwase bunge ya Nyaribari Masaba tunaga batokoligalia berata toiga igoro iye bunge yo go toska gochiare Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world.
Discover the new Venus Advanced Care Body Lotion, a revolutionary blend of serums and natural ingredients designed to transform your skin into a masterpiece of firmness, radiance, and youthfulness. Infused with hyaluronic acid serum, nature's ultimate moisturizer, Venus unveils confidence that captivates with 5 times more hydration. Venus, inspired by nature, perfected by science. Mwancho murigere karibu asensemo ya kabere ya mangana maya ya kionga chinsa ibire umona chebina umonene umukoro David Maraga nigabwatasiria abamerria ba serikali kwa imachia serikali ya Kenya kura uno muraibu enso muske William Samoei Ruto kubwatakana hamone chiburaburu echishabere chikwane kibwana mono aseme sangerekano ya abamerria ba serikali muske Maraga nigabolirie serikali kubwatia machiko aboigo gosika oboene bwa balia bakwamerria serikali. I stand firmly with the united opposition in condemning the tear gassing of gatherings, the tear gassing particularly of churches. Government services is supposed to be government services are supposed to be taken to the people. It is not the people who should spend the little they have to go and seek government services. So my appeal is to to the IEBC and to registrar persons to go around and register the people. In the 10 counties that we have been in, we have seen Kenyans really suffering from high levels of youth unemployment, crisis in terms of drought because of climate change, and we have listened over and over to Kenyans who are really saying that they feel cheated by this government. They feel neglected, they feel actually robbed of their resources. Na humo wasirio manne wense ya Kenya musike wikiri Musalia Mudavadi nigane kiribu na ese wose umutenyo gocha nigara tarire ense ya Russia eliko gendera korotota amangana agendera tekwane kwa chinsemecho ayo akobwatia wose kubwatakana amo nogo kwa gosogosiria kwa magima yaba Kenya abo bobwatirani asochisegi chense ya Russia na boyo Ukraine aba Kenya batari bakeni go babere bagosiria amagima abo imeyense ya Ukraine abale abarwania aisegi yense ubense ya Russia mamincha yerishiko in the region, including areas around Lake Victoria. So when we talk about dialogue and utilization of the water, it's not about not being allowed to use it, but to use it so that it is sustainable and that everybody benefits from it. So that is the framework in which this conversation is taking place. As for the Russia-related issues, I will be making a trip to Moscow, as I indicated, next month. And the issues there, we shall be able to speak directly with our counterparts and the authorities in Russia. So if you bear with me, it's only a matter of time, but we are taking it seriously, and we intend to make this visit so that we can have a candid conversation on the challenges. Na gukorera mwancho mo ligereri babwatani bensemeli kwa merele serikali bakurawa amo no murayo munebwe kiama gia DCP musike cha Fred Gathi Gachagua nigo litukuri ala rabanya kabagutara chabisi chia mu nyanyimbo munene gosomutene bo nyanyimbo Douglas Kancha asabatanya rakwa bakomanyora kubwatakana amo negatambo kirikyo nigo bamuchirie Douglas Kancha asoko tabuna taraba bakakaborokia amaskani nagoigo nigo bagosere gochwe muke bitambukiro kubwatakana amo ni chiburaburu chabe chikwane kigwa ase ensemo yabo ase banyaka bakamwachia serikali gotumeka abanyanyimbo bobe. 2 million, 3.3 million people are starving to death and there's no one to speak up for them. Kenyans are killed by the police. The IG and the people under him must be held to account by the people of Kenya. And the police themselves are complaining about harassment
and being ordered to do wrong things. They are really complaining that they find it very unprofessional to be accompanying goons to attack Kenyans. They find it very unprofessional that they are being forced to attack civilians in meetings when they have not been provoked, as happened yesterday in Kengela. Hatuwezi sisi tukavumilia kwa niaba ya wananchi wa Kenya ati mpaka mkuu wa polisi ataamua ni lini atakutana na viongozi ambao ni viongozi ambao wako wanaheshimika na Kenya nzima. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tumeamua na tunarudi hapa Friday. And when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here to address the concerns we have raised. If he does not appear, we will still keep coming here every week until we hold accountable all those officers. Manchumo ligere kirabo na tokolera nsema iga yekionga chinsa ibere litkolia lero kurende asege kakere kegoro gochi mutua usasa keke kurbono chidaika chingaiga nigoto gochikomera na Alphonsius Machogu oyu oro mwana siasa korwa anse bunge yenyalbali masaba tunyagotokoligera lya bera tatu animo igoro yobora yamana magendro korwa anse bunge yo igo toska kochare. Burabu Technical Training Institute iskuru jobo bundi yijese michekerero na magendero bakwili ya chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT Computer Programming Cyber Security buiko Digital Animation and Media asinsemo ya Building and Civil Engineering Department mbabuate Plumbing Building Technology asinsemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate Electrical Engineering Power Option Electronics Boygo Telecommunication Asensomo ya Institutional Management Department Nkurubari Fashion Design and Clothing Technology Hairdressing and Beauty Therapy Asensomo ya Health Science Department Mbabuate Health Records IT na Community Health Asensomo ya Business Studies Mbabuate Human Resource Business Management na Supply Chain. Inje Samalita Dr. Were Mumanyi, the principal Warabu Technical Training Institute. Warabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Warabu Technical Institute igego some abana nade koru chikosi nyinge. Chikosi echi igachire chia magoko. Kose chitokoroka chiko abane skill egere gochi motu banyare gwekorera banyare konyora no negasi bagokoresa obwangu muibori onde bwensi ototegererete tobase gotigo mwana ngabere isiko ngoko bachibesa njiyo ese institution yaito gose school yaito okoreta omwana oyo tomoapuraire tomobeke serikali aeguchibesa chie government scholarship gose capitation aeguchibesa kurwe serikali ese ensemo tokoruka help aeguchibesa chia CDF igo omwana oyo ekera iruchibesa ichonsi igemineti ng'a igagosoma bosa tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwatie ebesa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyora amasomo achigwekonya nande achikubakonya. Intake January 2026 nigo egenderete Elikirero bwenyori baga Burabu Technical Training Institute nigo bagutuka asebare kisi ikonge angeno muchoke brego asamange bakiresimi inuti isano ibere inuti isano ibere inye isano nemo ibere eyemo isano ibere isano nemo inye inuti isano ibere isano ibere inye isato ibere inuti isano boigo inuti isano ibere isano isato inye ibere isano nemo kusoma taarifa ase website www.burabu.tti.ac.ke Burabu Technical Training Institute Technical Skills for Development.
kila nafsi na ita ogukwa kwaraliwe wa Dickson Kibagendi Machogu twichande kuralia ogukwa wa Dickson Kibagendi Machogu no mwana Joseph Machogu na Lucy Machogu kurwa mwamogesa daraja 2 noyo mwabo Lucas, Judy, Ronald, Justus, Mura, Lilian, Emily, Damaris, Osoro na Nyagusira Benson Manua abaisemoke nigobale Nyagusira Omurwa Manua yomayekene buna Skreba Kibagendi Nyamete na Nyagusira Tom Mugaka Oivrin Mura Nise Sara Tiberius na Lucy usangirilia nkobe kirali kikomena isano demo umutinyo kabiro mwakoyo umubere nigora rusiwa senkendu kirali kikomena kenda umutinyo kabiro mwakoyo asabiruna koye nigwa Ijumaa kirali ki emerongo ebere umutinyo kabire omwakoyo 2026 asenka yaye gotoka mwamogesa Jogivila Kitutu Central Sub-County ime county ya Kisii ukunugo kwatu aralirie wa Dickson Kibagendi Machogu urwa asichi studio cha Getembe Radio Getembe Television tuwatumire ngorana magombo Nyasaye abagatena kubalemia wewe na mimi tulikotoka mavubini hakika tutarudi utakuwa wewe upande gani siku ile Bwana akija wale wote kila nafsi na ita tuchande kuralia ogukwa kwa Meli Nyagichanga Maiko ogukwa kwaraliwe kwa Meli Nyagichanga Maiko no mwana Ozadraka Oichoe Oisebe na Priska no murugi Onyagusira John Maiko ngina Pamela Nyagusira Kenneth Jane Richard Thomas Beatrice Carlen Andrew Peter na Priska no yomwabo abali Nyagusira Manase Oisebe Porin Mura na Eunice ngina biara Rose Winnie Ivrin, Alice na Eunice omuchango gusogosangirilia nkobe kirali 15 nebere mutinyo kabiro mwaka 2026 asenka yaye gotoka Botori Getija Village nabo igoni go araruswe enkendo ya Emma litukulia Alhamis kirali 19 mutinyo kabiro mwaka 2026 asabiruna koeni wa Ijumaa kirali emerongo ebere mutinyo kabire mwaka 2026 asenka yaye gotoka Botori Getija Village Kitutu Central Ward Kitutu cha South ime county ya Kisii ukunugo kwatu aralirie kwa Meli Nyagichanga Maiko urasisi studio cha Getembe Radio na Getembe Television tuwatumire ngorana magombo Nyasaye abagatena kubalemia wewe na mimi tulikotoka mavubini hakika tutarudi utakuwa wewe upande gani siku ile Bwana akija wale wote Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world.
Rali karibu sansame iga aya ekionga chinsa ibire natika gotairitko ria rero ni gotokugamba ya masemo no mwana siasa kurase bunge ya Nyaribari Masasa ya Nyaribari Masaba na mwanju murigereri oinyore buna ni gototigariti inse yemetie nyemerongebere yoka wose metie inse yemetie nyemerongebere ya wose 13 togenda bochore bana bo mwaka bashiriwe na 25 nebere nagi keirire abange banyaka babwestokia kwenya kolema na kobosa rinde banyaka barorenga inkibagosimeka asobochore buchinga kiboranyaka ba abogoika na witore na ime ya studio litikolia rero nigakorokwa Alphonse Machogu Nyasetia korwa sebunge ya Nyaribari Masaba abange bali mwanje tamangana nyumusiki ga kidogo nigakarukirwa Alfamaton ngoto yali gosiragenda korwa Alfamaton chinga kia gakorera mangana y'umusiki kolende karibu mheshimiwa karibu ime ya Gatembe TV ikiunga kia mamusi. Thank you very much. Na akiri ngambia mono ikiagera mwangi nyorete mugatebanga omumuro yo kwa Alfamaton nere achiche asegatembe TV na akirembia musa Alfamaton nano mungino riskari kara iguri ta Alfamaton na Bible ring Alfamaton ne ria kikorato yanga kamugana gasini ni Alfamaton yanga edaika ya moiga Alfamaton ne ria taria rikorkunge stage name elio musiki igorire a combination ya Maria Tanabere Alphonsius na Machogu Chogu Alfamaton tunes igobono Alfamaton is igoribwate miaka mingi sana as a industry ekartu achagete koleto muziki umuziki yo munye abantu ba enjoy boniga ni ndutu ayorete Kenya Tekatwari ngina babonya Shiski, Nameless, Juakali, Cryptomaniacs, kina Kolo walikuwa. Ekaltua tuikaransi tugatebanga music ya Kenya neta kerigo transform ebe music ekomach nengaki y'abantu ba bingaki nabona tutebenge yabona. So tugachaka gukora music differently and nkaligia erieterio ngateba gonkurigia erieta libwate relationship na marietane na andi libwate oboiri no musiki nakiagalete nkabeka Alpha Machogu tunes Alfamaton ejina sema ya Alfamaton bono Alphonse gosa Alphonsius Machogu Nyasetia eraningo bona karo kwa resa bona eraningo bona twa igura esanza banya musiki bona first of all iyongo tebanga igombate talanta kurwa sensema ya creativity ubunifu igo nyasanse seneti okole binte binge as one person igente ketangani ende fabricator igente yakabere igonde a musician igente yatatu ende a professional investigator igente yakane mangana security igente kende igonde business owner igolende Alphonsius Nyasetia igongo te y'Abanyaribari bandigererie from a specific direction kiagera mbako nsametinye kwa kwanaire bandigererie kubichinsemo chionsi kiagera mbale bago tebanga tikatomo dismission musician oyo no moteli tu abantu bataba ne investigator usabatebe oyo no musigari usabatebe oyo no mo a business owner bana bakoligereri all samuli ubanta kete baligereri nga umuntu oyo iga no muntu ore very creative Nyaribari Masaba nitagete investigator chibesi chaye nko ibuikirekero mwaka otutagete investigator otwale experience kanyaranga nga yeme weta teacher buya oticha endo yakabere Alfamaton ne business owner Nyaribari Masaba igeta kereko ba turned into a business enterprise igo Alfamaton igabwate idea igombwate idea chinyinge paka bono ngurigeri noemba libakora abona iga nkuminga ekero bwanje tabantu bago aya abantu bakunga no successful Nairobi as a member of parliament ngigekogera
Utari go transfer the same inspiration to your people. Yani na jitako nyoranga dream area abantu bagateba nga batagete abantu baba batakegera banyako beg kibesa banyako batebinga banyagoserwa kwa good 40 pop vile my presidential candidate Mr. Matiang'i agoteba nga ki nga 64 shillings nga bantu nga empowerment ya 64 shillings. You know, again, tuna jiteko discover in my life nkeringa abadali omonto endo biyoko enda kuruba chinsu kuba ko mwensu kyagere ensu eri etegunde ushiri eguli tuke inande koreki bono ekeruto gete yende nande tubwati nchire ndiyo kenyo so abadali utwara kando bikao ke koya nandi kwa enda roche kwa rubeye iga abantu banyari bali masabe gento babolire gyoka inspiration. One for okay, so go ahead. Na ase kweresa kwa wika alibodi ndiali gocha ndinga kinsa chini gikiagarate okaranga ese biro kubyanse bibiribire afaide po montara nyale kwa baga koligi gocha kwa musiba ko president igoro gachoranga nekero Kenya bali masabo ko boli kibone kero ganda kwira ni kwa ranga nginya bali masabe tagete nabo ko enda kwa ranga na kero kiagarate ugatoro munso nga ekero go kyobo jumbe banyali bali masaba na kike go isaina go kiko bwandata egente ketangani nche nimbate obwanchani obonene uchiasi nyari bali masaba egente ketangani ncho manyene nintagete lights chibe kupara gweta bakabone oweko as a person forget about other people nchibe ko manyene nintagete paleria eroswe bono ndabe a ward manager kana be a ward manager ngakingo ikaseito ngakingo nyora lights chiko ngaidi gochanyo bwone pakabone ngaki ngokonya abantu balia ba fighted so hard kumbeka se nabeire because nchango tabanga abantu banyari bali masaba I owe them a lot yekiagera nche yona ligeto no muske Professor Samungeri kana lingo mwana moke wetera siasa when I was 19 bono jeninta yetakoira nili abantu banyari bali okoboko ikiagera ngisako gende ward igo bono igona nebunge irasengo konya abantu abantu bonse banyari bali masaba mba participated kuri kokwane naende egentukia kabere ngeringa nimbate capacity asobongo bwane will transform a constituency nche ondoche and ekarna chagete korenga linya nubugabana lakini ngarigereria a financial muscle itakira se kobegabana ngatebanga pado negendu yakabere ngateba tinda understand usiyo nsubya lakini yari bali masabero ni understand tibuya na andi nimbate interest yo korosia yari bali masabe role model uchiasi constituency chinde cha gusinda Kenya ikiagera efficient nimbate iraba accommodated within a constituency setup iko a constituency is my right place to be na ende egento yakabere mobungo ito oferili kabisa bona egento ketangania aferili nechipara cha CDF egento yakabere nechiskuru igao concentrate asensemeyemo yoka nera concentrate korosia libaga bwene te concentrate korosia chipara yani chiskuru nyari bali masabe kiagere kwa bere isenyari bali masaba ono kweba no yanse ino watebanga abantu abanjolete nimbwene temba konye gendu yakabere abantu bakuru kwa banyari bali including the most prominent Nyaribarians. Bamanyete capacity yane.
I was in charge of Ongeri team ekero alikobori senator by extension ngakonya Ongwae koiro bugambie ngakiri yakare 2017 nchina ndenge in charge Ongeri team igo tutabega no kwacha kete gwepimira nga influence nero nkabeke strategy bia Ongeri agaeta na Ongwae agaeta because yabuna una supported na nchina nge in charge of the people and the networks nkebolia bono nyina abeire epokobeka umugambi Ongeri because Ongeri niga nkonyete nkabo musigari Kenya Police koromoke kindo mwana moke Ongeri no monto monene njirate yonda mu appreciate tinko mutenga ni chibe sanda ko lakini ngatebo ko bangi ni te style of leadership yae nande na elementa yane tigango nteme murango kora nje momme kyabe seneta ekaltwako legas twa succeed nganyore inspiration nga kero kende kumbe Nyasaye umbekeire kewa yokubeka abantu amo nka tebyo mugambi Ongeri ngaye naye okobe seneta nandakaba igo capacity yane nkarra ya increase ngarra tigambo mweshimiwe kiagera ekero keria bwate getanga nikyanyari bali masaba igo na god my style of leadership kiagera gali kurigeria abantu from all over lakini bono iga tiango tevinga nyari bali masaba igetegete ntwe kurukunga 360 transformation matrix onchera nwenge mayo onchera nupi abantu bonsi batebi unga we close nyari bali masaba even for a month tumenye ko yigole cyane kugendera ikiagera mweshimi watameti nyari bali masaba ngikenda na amo sikekero genda to gukwana igogoro ya nyari bali na kwanyara ko gukwanira mono ime chandelie inza chindere sinye bunge nyari bali iri kwanyara ko go identify omanyane ege mukyabo ngelinga asige kagitalie geke nsemo ya nyari bali tirarekana gekoro asiko ne para yeram wetani chirinza chindi charo situwe chinga kichia kale na se lisakarali ko soroboti basoka tebwengo iga serikali njanja kubeka epare yemo ese chinza moche buge nyari bali masabi yugo chiko cha korose ko bango igira nyako ko negole kyo guseka mukere kyo ko nza chindi yo korose para mune igente tangani kana so ete asesegie iga yona tebete iga nyari bali masabe bwate epare ko the worst road in the whole country road network ikorukwa Keroka Ibacho ngakeri sana ase vyombo vya habari na according to me igo ya yielded because of the noise I'm making ntutagetie leader wake rwiri yamenya kugenda ko kole bintu igo tutagetie leader bangete nande gento kende ntagete ko tabineke kero wasoire ase bunge interest yaone yabantu netoka negotiations negotoka noko okwebereria netoka no wakeli ogi lakini otebe otwale objectives cyo wakikishanga abantu bane babeire buya banyorire social infrastructures banyorire bintebia ase constituency ekero chinse chinde chikwawe bintu naye hakikisha norange naso murero bwote naye abantu babanyole into gesinini for the last 3 years mubungo ito yaraire lakini pone kartu acha gitu wakelio gicho cyo kumurekero ono chakire gente getanganya kolete niganganyite kurwa abantu bamucholte so DM kurugera DM agaswa uda atachieti ko consult abanyari bali masaba abanyari bali masaba mbali bantu baliri kera bagotebeti barorire cha epati wasokeire neye bataragotebia unganye kurworo egenda buna bakwegerera narangirite umutukutano munenya antaraga gakora nabana inchi banyari bali public participation talia kogenda kuchenji chigobya dictatorship kiagera bananchi baitu mbabwate
awongo no embarabo tiga kubarangeria ngane mukutano gocha gocha umenye ko batebi ngangu tamori kurwa ipatiri kwa kaltaki kwa renge but dynamics ya siasa ni nyingi tokumanye michanda abo atera kini yontegete ko matebi nga okoba nganje tinyari bali masaba na manyinga nosi yontegete ko matebi nga mandukwaye no mwana minto nyari bali masaba nandi ninche nkogambere kolega asibuya engakiye tigarite ikiagera abananchi bakoete mandate yo kolegasi nande kera bakoete mandate yo kolegasi deliver you still have more time na bora ba convince lakini ontegete ko tebinga as at now tumaye no ene chi investigate bakubolerie ground yekere maminja yawo ikiagera bagechiriwe enchera oko handle a constituency now omujumbe karutura sensa meyo ekerenga goseke ganche kan gosemba kitena nayo mujumbe ase ebunge nige kurukuro seke ganche kyane CDF kiganche kyarege kurwane gwana nemana abantu bali bagatageti gosemba bali bagatageti kagandere gotigaroro kurende kigambiro gyenda kwa ikona cha ekina kigatabanga keganje kaberoro nande kigandere go tumeka gokonya abananchi timati se bunge nyali bali masaba munayo muntu kwarokire karengerari igia okotagakora namone kiganje kigani CDF ngira nyako kuona igoro ya kiganje kigani general ana namono so gotumeka bunge ya nyali bali masaba egendo ngenda to kore kurunga audit tinganje to kwana mangana atabu artifacts na bekira abantu bane bagenda to kora auditing yikibesa kikuru ku national government chase CDF ya constituency litu kongoja konyora a report ninche nande nsabenga kiende egalto gosorira kini overall ndagete umumuro yo kollegasi amatuka atali make lakini ontaita ko tabenga the impact ya 180 million asinyari bali masaba teyo actually abala ko tabenga nonye mia nchiraika egento kego kore kana nyari bali masaba kurukunga micromanagement ayobel Nairobi utigo mungwana geteiga oira chiri wibera samatanga unya ko tebereria abantu babuganga CDF ngokolere you know ekara wacho lumo mheshimiwa abantu mbamenyetenga nabo gutwara no NPA yawo lakini mbamenyetenga nganero uchikobo mheshimiwa wabo eyentekenene abanyari bali bagecheire igo bagotebanga ekero umheshimiwa bagotumia proxies kugamba nyari bali masaba igo batagete ko batebinga ki abanyari bali masaba mutakora tema nonyene PA imorere gusine nyare kolegas because egasyo ire ya parliament one of the responsibilities representation nande ekero ugoso parliament utari gukwana abanyari bali nko gachi kubarake kero bakora abantu na babu wino Edwin Sibuna kwa senate na barabungu bori bali ngaki umuntu itona intwe tago to represent gaki one of the key factors chiko gera abantu ba ndangeretie yo banderetinga no to wakirishe kiagera no nyembo ngo totete ole kero amangana utaraba mugambi lakini obo maine mbolinga I don't know whether it's the small levels of confidence or it's a cool kid you know cool kids waliwa iboiru asebesere batagete mangana mange you know you never know ekiagera cool kids yo manyete bali batagete mangana mange lakini we have struggled from the scratch to arule inse nyasaye otokonyire twachakire kubuli oboheshimiwa igo igento ntagete gotebanga ki the key responsibilities yo mheshimiwa na no kutengeneza sheria twanya korora sheria ende yonsi motion there nyakoletwa before the floor of the court of the parliament of the house egotebanga ndutekeire konyora
intugete Nyaribari Masaba oama usento takere as a country tobeiga korwa somo bunge bwensi yetu. So there's still more time you can improve. Lakini so far is below average. Na umo sike karto kwa na igoro ipali kwata ya karoka kuchiba kwata kana ya yabo ya ere the worst. Lakini serikali yatabira nguchirika yarosi na boigo ase egati project chijara kana se bunge ya Nyaribari Masaba na ase instance machikro bunga gerte nyama dere chikwa gatwali cha affordable housing na boigo echiro ya Masimba ebini gati bintu bya serikali anane ego kora ase ebunge ya Nyaribari Masaba iko bono gochiabwe karuto kwenda to gochikolinga nwanjira ntene serikali anane rokoboke kubika gochese ebunge ya Nyaribari Masaba ekara defected which ase Nyaribari Masaba ase serikali okoranga ga each condition gatebugunga onya turigo koraiga nturigo kwa gentuge turigo kwa gentugete and for the development of the people akaranga tigakoreki tiganganye egendo ntete otebaneke other than oko kolegasi ya parliament no takire koba gutwara ubwege n'ucyasaba na inchi bari bagochorete egento ya kabere nkeringa epare ya chaka gukororwa inche njetinda ranga egento ke twatagete ya korekanire kyagera gukorora ekibara no any individual nawe okora kyagera kuwaka na 10,000 shillings per hour was this actually between 6 and 10 depending on imagining a yarwa gokorole para anybody can do lakini egento tutagete nerame naende ekeroro mheshimiwa wekobe utware negotiation skills echina train tuweka na lenge police na ba Israel nga kimbwana te negotiate ekero omonto ino airuru na maramia nga kyoko gendo ba convince baira ni omonto ino baire no ene chibesa igo negotiation is a major factor as omubunge goika atware nchera no endiria serikali itaite gwetio muswada gete alino nayo gutware strong point whatever njitindi go 40 years ekyo gendete ngano kyagera timbwati epara ku kyamo kama uchia keroka igonta gete na inche montebi ekerongo kora mangana ya ngo 40 ino muswada oyo ino nchabantu bane nkibakonyora ongeri abuno halingi na mbeyemo so igo ntagete mete ndogo train omweshimi woitonga igo tutagete atwale negotiation skills in this way and that way. Negotiation skills are inborn. Mwanda kwa iboru na jocho onye tobwati onye kobwata na koltaki no bwate. Negotiation skills includes karwachire parliament wachire parliamentaria watateo muswada ugo nandi kwa lobby abantu bayo support uyekimwe mheshimiwa karo togendrete igo siasa ya gusi muna bali bana mugoji kwa siasa ngolengene tunde ya ndangani ki mugoji kwa samangana siasa cyabere chikorekana chigwonchoreria sorogongo rwa gusi anamano kubwata kana amo no west okya kwa umuske Dr. Fred Matiang'i kulie gero president nabo umuske maraga no ale na bande bali banza chinde tumaite kusaba nemba so mbasa kulie gero president siasa chiga chiogoswa national nchinyale kubaji ku affect ananamono siasa chiao chebunga ya Nyaribari church ya Nyaribari Masaba again to that ngeringa you cannot rule out that fact. I wanted to tell you nche inachorwa sekiombe ya Matiang'i National Fund Guard nkachorwa unomo monto tenerete mobilization and entertainment nationwide. So I'm a national leader now. Esa timu ya Matiang'i. That's a very good platform. Yeah. So ekero ata arabe munabono ekero because ntobwate egente kieke gotebanga ni Matiang'i au
Matiang'i. Matiang'i gose Matiang'i. Matiang'i gose Matiang'i. Igon tubwati option B. Igende gitang'ani ngeringa ki my track record. Ngo support yeye. Nche policy nkoneria wananchi nchiri based on a presidential candidate. Lakini the influence ya Matiang'i okoba nchende chama ya Jubilee ne ntoko nyara ukana nga nebwata mangana manena segusi na ndekero agocha ko declared a presidential candidate na United Opposition nebe encherenko sana muntu ndibwensi utari ko ba aligned nere nkebe keirolero kyanye chai muntu ndetayo utari ase Matiang'i because abantu abara ase Kasongo iko bate abangane ndagira bakunye koragera ekiagera mbabu ati policy egokonya umuntu ugusigo senyari bari masaba iko bone gento kerong ngeringa tikabakame kero bagukama lakini ekerenga kiego cha gwika nabo bagotebunga umurangwa twabarokiri yokogendararia na itari nje nakwana tare iskabori abananchi ikarongo kwana na barabo ikarongo mention Matiang'i no onyobosi bwanyirete obogo sasuka ekiagero metapa gusimba bwate igentekemo abantu bana kire tuororera korugusi abuna abana abamo nonye tokonya batebanga ababasi abana banini abana omugusi no montoyo oyomo igo ase igendo ndaterengeringa influence ya Matiang'i of course nabe gochako nebwate influence ya segusi na Nyamira na karogwata umashima gwatanga by extension bonega no murai bwens yani tali no murai national leader. I'm a national leader for lack of a better word say national leader. Mugambi bwense bara sata na impersonate ko president ya Kenya na national leader ase etwarore siata cha national chiko nya wonchureli na chiro ingira nyako comment considering lituko lia igoro ngwaro chikia bete chinzemo cha Nairobi ngwaro chikia bete chinzemo cha Mombasa nene mono eme putano kumusana kwiga mara sema ya serikali nsabanya yuko ameria serikali again don't go tebin keringa you know the writing is on the wall yani amaliko gali kire asenyasi ali bukwa ta mene teken whatever so Matiang'i igali fronted mne presidential candidate Jinatali nere I have a privilege to gotara nere na agenda muguga parish nga study emudi y'abantu chebuno mwana siasa nimeta abantu bako kungena na nimeta abantu bo wanjete honestly actually impact ya Matiang'i ere felt asaba ikoyo kubwaba gusi abaikoyo banjite Matiang'i mono kubwaga alimba bwati descending voices ya tubwate whatever lakini asaba na inchi abananchi mbiya bakolteki lakini viongozi okuba yo kama ng'ombe mbagwate imichando ibere tatu egento ntegete kotabaneke Matiang'i safos Matiang'i nabwate chinguru chinene ase Kenya na ande nintegete kwa negoro ya siasa ya Kenya asinini yonte tegotebaiga Raila kalto como kombe na Kasongo Raila nere mobilizer ene na ase Africa na temete ko mobilize aba Kenya bonsi against one tribe unobo maene lakini ta succeeded the same tribe ya tamir kurwa se Kasongo tribe yeyemo lakini oyo tapu ati enamba ego chiko match na abantu wa central ikiagara
Kasongo takunyara ku mobilize abaluya ba fought as a block at this time. Takunyara ku mobilize aba Masai. You know, that's the reality. Boni gata gocha kusibu na lili anyora chikura chinyenge kusi anyola andi chikura nganyole block kurusi. No nyembo gera asabwate abantu abange takunyara kumobilize abagere to a tune of 90%. Igara anyole maybe 50%. Yona ko gatamunga umuraibu yante chikura njigandate komo kera ese kolengana muna ese kolengana kuligera likwao. Jigendete como kera lakini bono munyete alignment jigendete korekana bono munyete ntwabwate abantu mbate betega force to bwate yemo ya Matiang'i na Kasongo lakini bono imechandero ase boniga nelinga abantu aba bonspi aba bachite moisonde aba basivuna bono ba complicated matrix basaliye sabu ikiagera ekera onyo diem batagite ko konya Kasongo buya babonete kubeka the house in order bakikishenga enyomba yonsi ipi ngo support yerengo nani nonyo diem yari kuche ku support Kasongo Muraibwese president yane ODM yoke mu support nanda bayikoyo baberense meliende population yabe cyandite matrix sana umusike wa kwanda mangana ma yakigima no mudirector na konte nga chinza to bwata chia butokire kurende se kwa karolira tie kamera igonya ko kwana no mumenyi onyali bali Masaba ase ebona ige mugoro yabona iga na nene mona naro inyura basaye ikorangora nge karo kuligera buyana no muntu kuligera TV na karanga na boko tokensa meyu yabasaye te tokenga ngotambo ko jansa meyu yabasaye ngitraenda ale mono anonde gabu lakini ideologically nchano musaya ideologically abantu bane banyari bali Masaba vya muri 90 vya mona sana egendo ndakita kubatebya engaki yaikire tugochencha uburayi bwenze ya Kenya tubwate candidate yetu korwa nyari bari koruens eliro bali agusi okoro kwa Fred Okengo Matiang'i na incha abantu banyari bali Masaba nigo mbanjite mono mbanjite ekianda ya 10 igo ntagete vijana bitu bimanyega igo mbwate birengera liebinene bya innovation nchino muntu ndi very innovative yonkuru ase creative industry egende kina konyena kike babolete mogo chora barai batamanyeti egento ekere situation yaberega ngakitogo twist tobebuya ekerole fixed amangana gara makongo nchina achire kubakonya mbakonya as agribusiness mbakonya as innovation create employment for our youth revive amangana talents na ndenga kikishenga abangi na baitu banyari bali Masaba egento bagusimeka nkomekere sense as a constituency na ndi buna natebeta I'm sorry nintegete tutware discussion about maize farming kiagara maize farming umuntu akuganye metinye 5 metinye 6 umanya konyole debe ya mosi kidebe ibere tutayete ku bolinga isit what it ejidebe chibe labo kusimeke genteke nga ogese ige gento na batebiri abantu baminto nimbwate me pange menene ntanyare ukwa na TV rero biere ko bayechinsa che TV umanyete mangane TV naye igo mpiamona sana abanyina inchi banyari bari aso kwanso kontebinga inchuo tenene na inche na nchire na tenenire igo ngobugambi mbaroselie nyari bari Masaba emeka bunongeri atagite thank you so much biamona kigima umosike Alphonsius Machogo aso gotara Gatembe TV thank you kwana na abarigeri baito ba Gatembe TV magaro belero mwanju muligeri kirabuna to kolera amangana amaye gusensema iga yakionga chinsa ibere litukulia lera nsema yengambo ya Gatembe weka litukolinde kolenda se litukulia lero niko tukuchikomera na chiko kachinsa yenye samangana maya ye chinsa yenye niga koroku Alphonsius Machogo Nyasetia. Yeah.
Discover the new Venus Advanced Care Body Lotion, a revolutionary blend of serums and natural ingredients designed to transform your skin into a masterpiece of